Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba ijua nan sabalambang ngagamolah tulang saganyo. Umpamo badan batang tubuh syarak lah nyau menggerakkan. Nyampang syarak menjauh-jauh adat kejadi buah dendang. Elok bunyi lama tadanga hilang makna hakikatnya cobuyah di bunga ombak. Itulah rahmat tak ternilai milik dan tidak taragui cancang jutarah hang dahulu. Berbahagialah umat Minangkabau memakai adat besani syarak-syarak besani kitabullah. Hidup mati dunia akhirat memagang telong laya batin kasasik tak mungkin lain. Namun sanyawo adat jo syarak ado bainggo jo babateh bukan bak garam dalam air. Sebagai buah pikiran adat lanyato jangkauannya. Pidomannya alua jo patui dasarnya ketemu pakai sipaiknya mencari bana. Islam buatan Allah duduk letaknya jaleh pulau. Pidomannya sunnah rasul dasarnya kitabullah sipaiknya ubudiyah. Singkek kata putusan kaji istan. Adat lah tagak je cupaknya syarak pun duduk je syariat punya daulat surang-surang. Walau bainggo je babateh Minangkabau bukan sekuler. Adat meiriang jalan syarak setapak indak menyimpang sagarih pantang maranggang tunduk bak roda kapidati. Itulah mengkasih bunyi undang syarak mengatur adat memakai. Adat ureknya di ugamo batang basanda kekuraan pucuk tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanya adat basani syarak, syarak basandi kitabullah. Golek letibo dinan data pasang sudah pakula mati, indak mungkin diurak lai jadi pidoman salamonyo. Tapi samantang pun baik itu stan, kok dicaliat lekok jeliku batamunyo adat syarak, bukan tibo selangkah sampai indak rabah sekali pancuang masak alun sekali param. Ajuak majuak dahulunya ragu bercampur je percaya dalam neniyo baindakkan. Alah kesipai daerah ngawak dari dulu sampai bakini inyo panyuko jinan baru. Akan tetapi indak garok cando ta'arok tagak menyela-nyela mato gilo mengaji jo menyimak. Walau dipatuiklah ketujuh pandang laki atilah kanai di muko alun kelihatan. Pipatahnya digamak mengko dipaci dikunyah baru dilulua sebalun mangguak bahantahkan. Beko kok lah sudah usua pareso labo nampak rugi tak mungkin baru disinan bayokan. Artinya ekstra hati-hati, kritis, teliti dan berperhitungan. Baitulah sikap orang awak menyambut Islam dahulunya. Anggan, curiga, ragu-ragu, kemudian baru mayokan sampai memaci taguh-taguh. Walau banyak agama masuk, indak salangkuk dalam Islam. Itulah sebab karenanya orang Minang tak tahu soal akhirat. Tak paham hari pembalasan alam kubur jo alam barzah. Kecuali sarugo entah di mana terletaknya. Roh nan malang banyak dosa dibaliakkan hidup ke bumi tubuhnya bentuk binatang. Itulah inyo jadi-jadian. Amalannya sahabat dunia menurut adat nama pakai. Iaitu hidup belok-elok, berjalan luruh berkata bana. Salah makan memuntahkan sesi ambil mengembalikan, utang dibayar pitang diterima. Salah ditimbang merusak, memampih, membunuh, membangun. Isuak kok mati masuk tanah habis urusan tentang itu. Undangnya hidup di kandung adat, mati di kandung tanah. Kemudian Islam pun datang. Sebelum mengaji sarugo jenaraku, diajarkan elok jo buruk halal jo haram mudarat jo manfaat. Mulonyo lai tamakan, pituah lai taraguak sabab sabunyi dengan adat. Tapi dek cara penyampaian indak jo waso tutua kieh bukan bemisa jo umpamo tembak langsung menuju tangkai. Cacek tibo ragu mendatang Islam kok kurang pasitinah. Tibo peringat dan tuo tersimpan dalam pepatah. Agama bati lanjang, adat basi sampiang. Urang tagagok menerima tatagun langkah pengajian. Masuk berjalan dulu. Hubungan dagang tambah rami. Sudaga seratu da'i ado Arab ado Melayu banyak yang datang dari siak dakwah makin sumarak. Jajah tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah. Ditunjukkan sunnah jo perlu mubah jais seratu makruh hadis Quran sandarannya. Maka naik martabat kurang syarak, tageser tuah nenek mama timbul cemburu orang adat. Dek cameh tempi pengaruhnya turun pepetah peringatan. Awas, orang bertandang membawa lapiak limau kekalah di bindalu. Mencaliak karuah keiliran di jalang kaulu banda. Diube ati nanti sia di sanjuang pengulu jo adatnya. Dek bijak langkah rang ugamo lunaklah hati orang adat menurun matamu pandang. Adat elok syarat urancak samu paralu keduanya.
sagandiang datuk jauh lama duduk di lapiak nan sahalai. Turunlah katu nan sabunyi tatuang di dalam pantun. Si muncak mati terambau kaparak membawa ladiang luku lapau keduanya. Adat jusarak di Minangkabau serupa awa dengan tabiang sanda-basanda keduanya. Ulama balapang dadu menyambah layan nenek mamak pangulu bahati lapang menyambah batin urang siak. Surang turun surang mendaki batamu di tengah janjang. Itulah nan dimungkasi bunyi pepatah, syarat mendaki adat menurun sebagai lambang toleransi. Akan tetapi walau bagandiang semua gadang sagan menyagan keduanya, agamo jalan syaratnya adat melenggang di cupaknya urang nan tidak setujuan. Sungguh pun surau larami, pakau jedadu jalan taruh menyabuang ayam lan suang duo minum tua indak berkurang si jundai sebalik kampuang. Allah lataga amar ma'ruf, alun tercapai nahi mungkar utang tak lansai urang siak. Maka delamu bakal lamuan bana dan tidak tabandiangi. Adat kok tetap jelazimnya dipakai sekadar dek biasa. Syarak kuaso jo kawinyo katu dan indak ura ungkai hukum bana bakatu cie. Itulah inyo bunyi undang adat narazim syarak nan kawi. Lazim sekadar dek biasa dirubah jo kawi kekuatan. Nan mungkar barang suah hilang maksiat semakin lanyok nan batil kalah jinan bana. Akianyo Islam diterima inggo iman semakin taguah kukuah tauhid kian mencakam. Adat pun bertambah kokoh tagak dibilai de ugamo duduk bersanda ke syariat banamu adat Islamiyah Sumara alam Minangkabau. Ko salarui salamun nangku tigo andiko di nagari pangulu manti jedu balang urang bertigo sepilinan. Kini menjadi ampe jinih malin lah satu berdaulat memaci tampuak tangkai syarak urusan ibadah digenggamnya. Kato pengulu menyelasai menjago adat jantalenggo. Kato ulama berhakikat menyusun syarak di syariat. Manti kato pahuang taguh jebue undang-undang. Duhalang kato mandareh paga tarati ijambonyo memari cabuh di nagari. Sampai pun masuk istana ke dalam daulat pagaruyuang menjadi rajo tigo selo. Pertama bernama rajo alam, kedua rajo adat, cukik ketiga rajo ibadat. Langkuk jabasa sampai balai sudut dan hampik Minangkabau. Yaitu Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Sarwaso, Makudum di Sumaniak, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet pagaruyuang. Sesudah semenjak itu balaku syariat Islam. Undangnya dalam pepatah, syarak mengatur adat memakai. Akiannya di atas bukit segitigo dan mengalang kata nadata maunjua kalua agam rusuaknya ke-50 mufakatlah hurang Minangkabau. Itulah inyo piagam Marapalam. Talatak tiang disandi menjadi undang sampai kini. Yaitu adat bersani syarak bersandi kitabullah. Di pangka abad ke-8 baleh pulanglah haji nan batigo. Pertama haji musikin asalan dari luar agam. Kedua haji piobang ulama daerah 50 dan ketiga haji Sumaniak guru di ranah tanah datar. Sajak di Makkah rasa pakai membasuh negari Minangkabau. Dari maksiat kemungkaran kurafat sarata jumut aliran sihir ilmu hitam. Maka diajalah alim ulama bahimpun sama berjuang. Berdiri harimau nan salapan komandan guru dari Kamang bernama Tuang Kunarenceh. Banyak pengikut jamaahnya orang pidari berimbaukan. Bajubah seroban putih bacukua memakai janggut itulah tanda isyaratnya. Jo jihad fisabilillah syahid tujuan utamanya sinan memulai revolusi. Pada awalnya jesuarat dilarang ampuk judi, tak boleh menyabuang ayam meminum tuak dihukum indak sembayang kanidando. Kemudian semakin kareh nanengka dijapuk pasu ado narai ilang malam. Sapihak dia orang maka parewa juara balai juru janang tengah gelanggang dibangun pesukan barang melawan orang pidari. Baju hitam sagala hitam badeta berambut panjang nenek mamak di belakangnya. Maka cabuhlah cakak di nagari ganti mencido bebunuhan lagu sekandang Minangkabau. Bak malam melawan siang ibarat salah dengan bana tasasak hitam dan putih. Pidari semakin gagah di Kamang latihan parang Sungai Pua pebirik badia. Konon Pulau Haji Piobang veteran parang orang Turki kini palimo komandannya. Patutlah nan hitam tepere-pere orang adat makin tersapi istana lah kacabalau. Itulah sebab karena nyostan mereka cari kambalan meminta tolong ke Ulando. Dek rajo di pageruyung diutuh malah datuk-datuk menjalang kepala komandannya eten karanah Pulau Cingkuak.
Asia rundingan sepakatan VOC mendapat mandat parang melawan Rang Pidari. Pucuak dicinta ulam tibo, ikulah bananan diintai terbuka pintu penjajahan. Kini marato parang sabil Islam melawan kaum Kapia. Bagola alam Minangkabau bajelo mai inagari parang mesusuh bilang kampuang. Dek surang lawan duo padang bajoak Jumariam. Anam balik bilangan tahun parang mesusuh mekuampe kalah juo kaum Pidari. Bonjo jatuh imam tabuang api padam puntuang barasuk nan tinggal dandam anak Minang. Sajak masuk palakai panjang sampai menjalang japang masuk Ulando menjadi tuan. Bak rumpui di mamah kabau umpamo sawah dek galodo. Lai aja batin di hondohnyo hanyi sarantau Minangkabau. Ibarat pakan ala usai gilo maitong laborugi sinan tarumuak keduonyo. Arang abik basi minaso payah mahambuh tukang apa. Pihak golongan Rang Pidari bukan to kalah masasali indak do malu bertangguangkan. Tapi mengana mulak-mulainya tak kalau jihad dilewakan. Nyato wasiat babaikan pituah tuanku kututuo. Makato beliau masa itu. Zalim membunuh sagamo orang Minang bukannya kapia bukan murtad tagak kalian. Tapi iman tauhid alun panuh orang mualaf jangkauannya utang ulama malam buatnya. Menyaru jo kasih sayang maimbau jo mulik manih bukan jo padang jo kalewang. Nyampang di hariak di gadabau inyo kalari balik awah. Tak boleh akab kabapacik duri menyansam di sembanyo lanyok buruan masuk rimbu. Itu pitaruh nan takana kini kejadi buah ratuk tinggal langkai bapacami. Paruah ulama lawakare sayok pemimpin dan patahkan badi yang tak malatih lagi kaba apulo. Salampih pulo dek rang adat gilo maurai penyasalan cilaku nyato ke ditangguang. Jokok dirunui ke bulakang dibalik pikir bak memanggang diulang kaji bak menyapuah. Sinan tekana datuk sati cajak pandai alahan panjang pitaruahnya dalah tarangga. Beperingit meliau daun. Kok tibo silang salisiah antara kita badun sana. Tantangkan mahanguk keluar badan jan bamamak ke mama orang. Awak nan cabiak bulu ayam cancang ngaya indak memutus. Kok kusui bulu di badan jo paruah diselesaikan. Lawi indak panuh joikan. Bukit indak panuh dek kabui. Darah nan turun-turun naik. Ulang berpikir kemalangkah tadorong rumit mengganjuannya. Iyo saja kata beliau. Parang ngusai musuh belipe Ulando muki aja janji. Pagaru juanglah di jenjangnya rajo pegawai rang kumpani tuah hilang mangkutolape. Walau pengululai jo, kini lalareh nang kuasa tuangku mandua dan disambah adat sehingga bungo ale undang Ulando nama pakai. Apa boleh buat? Akan tetapi, sesuai ba undang adat, baalah bunyi pepatah. Nan elok ado manfaat nan buru ado hakimah cancang talariak jadi ukiah. Ayat pun ado berbunyi, wa makaru wa makarallah innallaha ma'al makirin. Maka sesudah mainok jemaran maitong membilang papa evaluasi kecirang kini. Dek kedua balik batimba tibolah insaf kesadaran suri kapangka palangkahan. Batu ajo pituah lamo kini tabaco maanano. Saibarat balang-alang, kok basawa banang di udara usah dia injo basi tagang gantiang diputuh muarono. Tapi himpun gumpalan dan di bawah selisiah turun sendirinya sinala kusui kesalasai. Maka bayirianglah urang nan barampek menuju bukit Marapalam. Duduk di lapiak nan sahalai berundiang bemuko-muko dapelah kato nan saukua. Pertama ulama Rang Pidari, kedua pengulu tiga luak, ketiga cajak pandai kampek tuangku pagaruyung. Adapun isi keputusan meletakkan adat atas syarak letak dan tidak cari tangga. Itulah inyo adat bersani syarak pasandi kitabullah. Mbak tunggak inggok disandi, mbak pisah rasul tak mungkin antah balipe alam nangku bumi cahaya kiamat datang.